Үтүө күнүнэн, эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Алтынньы онус күнүгэр эспиэрдэр уонна уопсастыбаннас киэҥ араҥата аһаҕас истиилэргэ Саха Республикатын төрүт сокуонугар олохтоох салайыныы туһунан конституционнай көннөрүүлэри дьүүллэстилэр. Ил Түмэн тустаах кэмитиэтин киэн ыҥырыылаах мунньаҕын иитинэн аһаҕас истии форматынан ыытылынна. Барыта отучча киһи тыл этэргэ суруттаран санаатын үллэһиннэ. Элбэх киһи буолан тыл этиитэ үс мүнүүтэнэн хааччахтанна. Политическай партиялар, уопсастыбаннай тэрилтэлэр, идэлээх союзтар хамсааһыннара, муниципальнай тэриллиилэр бэрэстэбиитиллэрэ тыл эттилэр. Мунньах кэмигэр суругунан ыйытыылар эмиэ киирдилэр. Уларытыылар сүрүннээн сүүрбэ иккис, хэттон иккис, хэттон алтыс, тоҕуон сэттис, 100 уонна 101 ыстатыйалары таарыйар. Аһаҕас истии түмүгүнэн төрүт сокуон бырайыага Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар көрүллүөҕэ. Бу туһунан сиһилии биэрибит сүрүн чаһыгар кэпсэтиэхпит. Саха Республикатын төрүт сокуоннарыгар уларытыылар тула Ил Түмэҥҥэ аһаҕас истии ыытылынна. Ханнык ыстатыйалар уларыйыахтарай, дьон-сэргэ хайдах ылынна? Саха сирэ дьоруойдар дойдулара бырайыак кыттыылаахтара улуустарга үлэлииллэр, Горнайга буойун үлэтин туһунан сиһилии. Мобильнай быраастар программа үлэлээн Саха сирин үгүс оройуоннара абыраннылар. Аҥардас бырааска эрэ көрдөрүү буолбакка, миэстэтигэр тиийэн уустук эпэрээссийэлэр оҥороллор. Уус Алдаҥҥа 62 киһи испиэһэккэ суруттарбыт. Аҕам саастаах дьон декадата түмүктэннэ, Сунтаарга саастаах нэһилиэнньэни хайдах көҕүлүүллэрий? Саха телевидениетыгар саҥа сериаллар, быйылгы айар дьылга көстүөхтээх киинэлэри билиһиннэрэбит. Конституцияҕа сүрүн уларыйыылар олохтоох салайыныы икки таһымнаах быыбары хаалларыы уонна олохтоох боппуруостары муниципалитеттар тутулуга суох буолууларын мэктиэлэһэн буолар. Эксперттэр этэллэринэн уларыйыылар федеральнай уонна муниципальнай былаастар сыһыаннаһыыларыгар конституциянан олук оҥоһуллар. Маныаха Ил Дархан нэһилиэнньэ интэриэһигэр биир тэҥник салайарын ситиһэргэ уонна былааһы салайар, сүрүннүүр буолар оруолун бэлиэтээһин буолар. 33 нүөмэрдээх федеральнай сокуон сөп түбэһиннэрэр сылтан төрүт сокуон 97 ыстатыйатыгар уларытыылар киллэрэргэ этиллэр. Онно олохтоох салайыныы бу дьон бэйэтин былааһын олоххо киллэрэрин туһугар сокуоҥҥа көрүллүбүт боломуочуйа чэрчитинэн нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын быһаччы хааччыйыы боппуруостарын тутулуга суоҕунан быһаарарга анаан гражданнар бэйэ тэриниилэрин көрүҥэ буолар диэн көрүллэр. Аһаҕас истиилэргэ көннөрүүлэр муниципальнай тэриллиилэр баһылыктарын быһаччы быыбарын суох гымматтарын, ол оннугар нуормалыыр быраап баазаны федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэр кыаҕы биэрэллэрин туспа бэлиэтиннэ. Уларытыылар олохтоох салайыныы органнарын үлэлэригэр быраап өттүнэн чуолкай буолууну хааччыйыахтара уонна Саха сирин нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕын быһаччы хааччыйыы боппуруостарын быһаарыыга оруолларын бөҕөргөтүөхтэрэ. Бу туһунан сиһилии ааспыт биэриигэ кэпсээн турабыт. Маны таһынан Ил Дархан сорох боломуочуйаларын уонна Российскай Федерация бэрэсидьиэнинэн анаммыт Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу бырааптаах статуһун чуолкайдыырга туһуланар диэн правительство председателин солбуйааччы Ольга Балабкина эттэ. Ол курдук күндү металлар уонна күндү таастар судаарыстыбаннай пуондаларын салайыыга уонна органнар икки ардыларынааҕы үлэни тэрийиигэ боломуочуйалара кэҥээтилэр. Это обязательная процедура. Бу Россия регионнарыгар барытыгар буолуохтаах оннук. Ону билигин бу аһаҕас ырытыыга элбэх активистар кэлбиттэр, общественнай үлэһиттэр санаалара арааһынай ылыныы өттүттэн олох утары туруохха дылы. Ол гынан баран элбэх баҕайы биһи дьоммут ханаалара били политическай уонна экономическай, юридическай өттүнэн күүскэ баҕайы толкуйдаах этиилэр киирдилэр. Ол биһигини үөрдэр. Тоҕо диэтэххэ биһи олохтоохторбут били юридическай грамоталарын көрдөрдүлэр уонна олохтоох миэстэтигэр үлэ бара турарыгар быһаарсалларын эмиэ көрдөрдүлэр. Онтон бу туохпут салҕанан бара турар, аһаҕас кэпсэтиилэр бара тураллар. Ол түмүгүнэн биһи бу депутаттар сессияларыгар бу үлэ салҕаныаҕа уонна быһаарыныы ылыныллыаҕа. Конституцияны дьүүллэһиини быһа сигэнэн көрбүттэр социальнай ситимҥэ үөрэхтээһин төлөбүрдээх буолар буолла диэн ситэ истибэккэ араллаан аанын арыйа сырыттылар. Ол эрэн уларыйыылар босхо үөрэхтээһини бопсубакка быраабынан күүстэрин өссө бүгэргэтэргэ туһуланна. Маны сэргэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай үрдүк үөрэх кыһаларыгар конкурсу ааһан босхо үөрэнии эмиэ төрүт сокуонунан бигэргэтилиллэр. Манна даҕатан эттэххэ 1992 сыллааҕы Конституция докумуона ол кэмнээҕи үөрэх тиһигэр олоҕурбут. Оччоттон баччаҕа диэри үөрэхтээһин эйгэтэ сылын ахсын уларыйар. Оскуола таһынан үөрэх номнуо суох, онон сүрүн уопсай уонна орто анал үөрэхтээһин диэҥҥэ уларыйыаҕа. Онон хайабыт да оҕото харчыга билии ылбат, бу туһунан дойду Конституциятыгар эмиэ ырылхайдык сурулла сылдьарын умнуо суохтаахпыт. Бүгүн дьүүллэһиллэр Конституция рабочай бөлөҕөр үлэлээбитим уонна бу 22 ыстатыйаҕа мин автор быһыытынан бэйэбин билинэбин. Ол иһин бу бүгүн кэлэммин дьон дьүүллэһиитин иһиттим уонна улаханнык махтана санаатым. Дьон бу Конституцияҕа улаханнык сыһыаннара олохсуйбут эбит. Кини туһалааҕар, кини кэскиллээҕэр уонна ситиһиилээҕэр махталларын эттилэр диэн мин өйдөөтүм. Ол иһин кинини хайдахтан уларыппакка, өссө эбиитин мин холобурханыыбын Российская Федерация Конституциятыгар бэйэтигэр төдөнүһүс статьяны биһиги статьябы курдук көннөрүөххэ наада диэн. Санкт-Петербург куоракка аан дойдутааҕы газ форума буолла. Тэрээһин иитинэн дойду энергетикаҕа Госсэбиэтин хамыыһыйатын мунньаҕа буолла. Председатель Айсен Николаев Арассыыйа энергетикаҕа, промторг, транспорт министиэристибэлэрин бэрэстэбиитиллэрэ, эрэгийиэннэр салайааччылара кыттыылаах мунньахха газомоторнай оттук Арассыыйа субъектарын гааһынан хааччыйыы боппуруостарынан мунньаҕы салайан ыытта. Сүрүн болҕомто Арассыыйа бырабыыталыстыбата бу сылга бигэргэппит газомоторнай оттук 2035 сылга диэри ырыынак сайдыытын концепциятыгар уурулунна. Вы знаете, в самом деле от использования газомоторного топлива экономический эффект для потребителя в том, что стоимость газа почти в два раза ниже, чем, допустим, стоимость дизельного топлива. Идет экономия. Кроме того, применение сжатого газа или в виде СПГ, газ является экологическим видом топлива, и, по сути, это дает сразу шестой класс экологической безопасности. 27 населенных пунктов Якутии будут газифицированы до 30 года. И, конечно же, это повышение качества жизни для десятков тысяч людей, которые живут вдоль газопровода «Силы Сибири» в первую очередь. И, конечно же, хочу сказать, что вот благодаря программе газификации, которая сейчас вот как раз реализуется, у нас уже 10 тысяч домов пришел газ. Десятитысячный у нас будет введен в понедельник. Онтон бу форум кэмигэр быһа эпииринэн 25 регион холбонон күөх төлөн уотун уматта. Ол иһигэр Тыыллыма нэһилиэгэ бэлиэ тэрээһиҥҥэ эмиэ кыттыста. Майаттан Лоомтукаҕа диэри уопсайа 15 километр газ утаҕын сир аннынан регионнааҕы оператор оҥордо. Итиэннэ нэһилиэк иһигэр 7,8 километр газ турбата тардылынна. Күн бүгүн 28 газ тайаага дьиэлэргэ тахсан турар, 18 ыалга сылаас киирдэ. Салгыы былаан быһыытынан дьиэлэри газ ситимигэр холбуохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһа 31 нэһилиэктээҕиттэн Лоомтука 16-ынан буолла. Салгыы улууска күөх төлөн утаҕын тардыыга былааннаах үлэ барыаҕа. Приступайте, коллеги. Социальнай гаастааһын программа иитинэн Лоомтукаҕа күөх төлөн кэлиитин бу курдук олохтоохтор үөрэ долгуйа бэлиэтээтилэр. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар икки нэһилиэнньэлээх пууҥҥа күөх төлөн уота кэллэ. Салҕыы бу тэтими ыһыктыбакка тыа сиригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга былааннаах үлэ салҕанар. Салгыы биһиги нэһилиэктэрбитин гаастааһыҥҥа былаан ылынан турабыт уонна бу өрөспүүбүлүкэбит салалтатын кытта бу былааммыт быһыытынан салгыы үлэбитин-хамнаспытын ыытыахпыт диэммин улахан эрэллээхпин. Регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ былырыыҥҥаттан гаас утаҕын Майаттан Лоомтукаҕа диэри аҕалан үлэни быйыл түмүктээтэ. Бу сылы баттаһа уопсай 29 ыалга итии киириэҕэ, салҕыы социальнай эбийиэктэри итиэннэ эбии дьиэлэри холбооһуҥҥа үлэ барыаҕа. Былырыын межпоселковай газопровода тардыллыбыта 15 километр. Быйыл буоллаҕына бу нэһилиэк иһинээҕи газ ситимнэрин тардан бүтэрдибит. Таһыла 8 километры. Күн бүгүн 29 сылга уже газ тайага таххан турар. Онна 10 сыл уже холбонно. Тон бу манан Лоомтука газификацията бүппэт, салгыы халҕанан бара турар. Ол курдук өссө хаалбыт ыаллар холбонуохтарын наада, котельнайдар холбонуохтарын наада. Семен Марфа Егоровтар дьиэлэригэр балаҕан ыйыгар күөх төлөн уота умайан үөрүүлэрэ үгүс. Киинтэн ититии систиэмэтигэр иккис сылын холбонон олорбуттар. Ол иннинэ хара тыаны кэрдэн кыстык маһы булунарга күһэллэллэрэ. Бу дьиэ тутуллуута уон сыл буолла. Сразу оннук туохха таһдьа итиннэ туох баар котельнай сразу тугунан оҥорбутум. Таһдьаттан оттуллар гына. Эрдэттэн уже толкуйдуур этим. Центральное отопление дуу, газ дуу кэлиэ дуу диэмин. Ол эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Мантан инньэ бөһүөлэк дьоно бука бары даҕаны Сылаас дьиэҕэ олорорбут буоллар, маннык гаастаах дьиэҕэ олорорбут буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Тыа сиригэр күөх төлөн уота кэлиитэ дьон олоҕор саҥа кэми аҕалар улуу түгэн, үлэ-хамнас да тэтимэ түргээтиир. Лоомтук олохтоохторугар мас кэрдэн, мүччүргэннээхтик ититэр кэмнэр түмүктэннэхтэрэ. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Тыыллыма. Бу нэдиэлэҕэ Юрий Трутнев Дьокуускайга сырыытыгар Уһук Илин Сэбиэтин салайан ыытта. Канкуннааҕы гидроэлектростанция тутуутун тула кэпсэттилэр. 1 гигаватт кыамталаах тутуу Саха сирин ыраас энергиянан хааччыйыахтаах уонна бүтүн Уһук Илиҥҥэ уот кырыымчыгын аҕыйатыахтаах. Билигин манна улахан кыамталаах урбаан сайдарыгар уот күүһэ кырата үгүстэрэ тахтыыр. Субъекка барыта 2900 инвестпроект үлэлиир, мантан биллэн турар тимир промышленноһа, транспорт уонна химическай промышленность үгүс үбү киллэрэр. 2030 сыллаахха Уһук Илиҥҥэ уоту туттуу 30% эбиллиэҕэ диэн экспертэр ааҕаллар. Маныаха суол-иис ырааҕа, тымныы условията сайдыыны эмиэ атахтыыр диэн этэллэр. Аны уот тарыыба сылтан сыл үрдүү турар. Онон Канкуннааҕы ГЭС тутуута кэмигэр диэн мунньахха эттилэр. Бу баараҕай тутууну Эльга диэн бөдөҥ хампаанньа тус харчытыгар тутар санаалаах. Инникитин 10 гигаваттка тиийэ Соҕуруу Саха сирин каскадын бырайыакты сылдьаллар. Бу олоххо киирдэҕинэ, Саха сирэ эрэ буолбакка, Уһук Илиҥҥи эмиэ хааччыйар кыахтаахтар. Благодаря поддержке президента страны, правительства страны, у нас сегодня строится несколько крупных электростанций общей мощностью 2 с лишним гигаватта. Это крупнейшие объекты в Южной Якутии, в Западной Якутии. Но и вот сегодняшнее заседание Совета под руководством Юрия Петровича, оно очень знаменательно для Якутии тем, что сегодня впервые озвучен проект уже реализации строительства Канкунской ГЭС. Это проект еще советских времен разрабатывался, несколько раз к снаряду подходили, но в силу разных причин станция не построена. А сейчас компания «Эльга» выступила с инициативой за счет частных инвестиций в достаточно короткие сжатые сроки построить этот объект мощностью 1 гигаватт. Более того, они сейчас рассматривают как раз возможность реализации всего проекта каскада южно-якутских гидроэлектростанций, который теоретически может достигать и 10 гигаватт, который, конечно же, полностью закроет дефицит электроэнергии не только для Якутии, но и для всего Дальнего Востока. Поэтому сегодня, можно сказать, ну, озвучено о намерении реализовать этот, на самом деле, крупнейший инвестиционный проект вообще в целом российской энергетики. Туох халыҥ үптээх тэрилтэ кэлэн бэйэтин харчытыгар тутарый диэн ыйыппыт буолуохтааххыт. Эльга компания таас чоҕу хостооһунун уонна тиэрдиинэн дьарыктанар Россия бөдөҥ компанията буолар. Үрдүк хаачыстыбалаах сырьелаах буолан продукцията Азиятааҕы Тихай океан дойдуларыгар хамаҕатык атыланар. Хабаровскайынан Охотскай муоранан уу суолугар быһалыы тахсар буолан эргиччи барыска сылдьар. Эльга алта бытархай тэрилтэлэрдээх 2025 сылга 5 миллион тоннаны хостуохпут диэн сыал-сорук туруоруммута. Эльга Уголь 2023 сыллааҕы үбү киллэриитэ 10 бырыһыанынан үрдээбитэ уонна 178 миллиард солкуобайга тэҥнэспитэ. Валовай барыс 117 миллиарды куоһарбыт. Онтон атыыттан киирэр дохуота түспүт, ол эрэн 48 миллиардка тэҥнэспит. Туох баар ороскуоту учуоттаан Эльга Уголь ыраас барыһа 22 сыллаахха 37 сыалай 7 миллиард солкуобай диэн отчуоттаабыттара. Бу барыта аһаҕас источниктарга сурулла сылдьар. Манна даҕатан эттэххэ, Эльга компания Саха сирин территориятыгар үлэлиирин иһин социальнай хайысхалары сайыннарыыга диэн Үүнэр көлүөнэ пуондатыгар сылын аайы 5 сыл устата 105 мөлүйүөнү угар. Ил Дархан уонна Россия Президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Өлүөнэ өрүс муостатын тутуутун балаһааккатын көрдө. Билигин үс кофердамтан биирэ бэлэм. Бу пилон олоҕо буолар. Бастакы олох таҥылла турар, биир ый иһигэр бэлэм буолара былааннанар. Маны тэҥэ тутааччылар 4,6 метрэлээх икки кофердамы таҥа сылдьаллар. Бу 17 аҥаар метрэлээх 208 сыбаайалаах буолуоҕа. Таҥыы кэлэр навигацияҕа диэри бүтэрэ былааннанар. Маны тэҥэ бу икки кофердамы кэлэр сылга ууга түһэрэр сорук турар. Хаҥас өттүгэр куорат өттүттэн улахан кофердам оҥоһулунна. Диаметра 36 метрэ, 102 свая аналлаах. Онтон буланы улахан кофердам хомуллар турар. Хомуллар диаметра 4,6 метрэ, үрдүгэ 18 метрэ. Уонна буллааны бу бу ый бүтүөр диэри бастакы опора оҥоһуллуохтаах, төрдүс опора, левобережная эстакада. Уопсайа объекка 290 киһи үлэлиир, интэн түрдэн бырыһыана маннаала сахалар. Кылгас тохтобул кэннэ биэрэбитин салгыахпыт. Нэдиэлэ сүрүн түмүктэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыыбын. Сулус полигоҥҥа бойобуой снайпиҥҥа турнир түмүктэммитин кэннэ аны Уһук Илиҥҥи регионнарын салайааччылара ыраахтан ытыыга күрэхтэстилэр. Саамай кыраҕы харахтааҕынан Еврейскэй автономнай округ губернатора Мария Костюк ааттанна. Кини 1300 метрэ ыраахтан сыалы табан иккис миэстэҕэ тигистэ. Онтон кыайыылааҕынан генерал-лейтенант Михаил Носулев таҕыста. Күрэхтэһиини таһынан салайааччылар кэккэ боппуруоһу дьүүллэстилэр. Юрий Трутнев бэрэссэдээтэллээх мунньахха саҥа сыһыарыллыбыт сирдэр шефтаах пууннарын чөлүгэр түһэриини кэпсэттилэр. Бу күрэхтэһиигэ буоллааны биһи уһун хайыны дьартаммыт Леонид основном отдельно тохтур бу как парный парный үлэни бу күһүҥҥүттэн хаҕалаан дьарыктан хаҕалаабыт именно. Онто хас биирдии хаха хаха уолугар диэхэ уол оҕотугар бу хааны кытта доҕордоһор хааныгар бар. Вот. Үйэлэртэн үйэлэргэ диэби курдук туох булт, туох традиционный образ жизни диэххэ нууччалыы эттэххэ вот. Үөрэбит эрэ буллаа билин бу бириис бастык туохха хахарыйар хаалбытыттан туохтарбытын биир дойдулаахтарбытын түһэн биэрбэтэхпититтэн. Бүтүн Россиятааҕы «Путь воина» турнир кыайыылаах хамаандаларын Дьокуускай 4 нөмердаах оскуолатыгар чиэстээтилэр. Кинилэри президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев уонна Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтилэр. Юрий Трутнев буойун киин саҥа филиалын көрдө-иһиттэ, Михаил Николаев аатынан оскуолаҕа байыаннай бэлэмнэниигэ уонна тактическай медицинаҕа анаммыт икки кылаас арылынна. Онно үөрэнээччилэр ахсыс кылаастан саҕалаан патриотическай иитиигэ, байыаннай спортивнай бэлэмнэниигэ уһуйуллуохтара. Соглашение ылыммыта Центр воин уонна Саха Республиката. Ол соглашениенан биһиэхэ бу тохсунньуттан уже специалистары бэлэмниир программа үлэлээбитэ. Ол онно үксүн биһи специальная военная операция ветераннарын ыла сатаабыппыт уонна атын да били специальный операциялар буолар ветераннарын ыҥырбыппыт. Онон буоллаҕына мин санаабар бу күрэхтэһии түбүгэ бу дьиннээх буойуттар бэйэлэрин опыттарын, билиилэрин оҕолорго биэрэннэр инник ситиһии буолбута буолуо дии саныыбыт. Анал байыаннай дьайыыга сылдьан улахан бааһырыыны ылбыт түөрт буойуҥҥа илииннэн барар саҥа тимир көлө күлүүстэрин туттардылар. Массыыналары республика «Защитники Отечества» пуонда өйөбүлүнэн ылла. Байыастар илииннэн барар тимир көлөнү ыытыыга анал үөрэҕи аастылар, үөрэҕи республика төлөөтө. Сотору кэминэн өссө түөрт тимир көлө кэлэрэ күүтүллэр. Бу массыыналары анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар туттарыахтара. Биһиги республикабытыгар бүгүн аан бастакытын бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар икки атаҕа суох буолбут инбэлииттэргэ анал бу илиинэн халайыллар саҥа автотранспорт туттардыбыт. Бу Калининград куоракка оҥоһуллубут сабыс-саҥа кроссовердар. Ил Дархан ыйааҕынан биһиги бу икки атаҕа суох буолбут уолаттарбытыгар суоппар удостоверениетын ылар төлөбүрү боруостуубут. Ол кэнниттэн ити маҥнайгы итинник үөрэҕи ааспыт түөрт уолбутугар дьэ бүгүн ити саҥа түөрт саҥа сабыс-саҥа массыына туттардыбыт. Ил Дархан Айсен Николаев Аҕа дойдуну көмүскээччилэри өйүүр сыалтан Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара программаны үлэлэтэн саҕалаабыта. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ураты болҕомтону ууран республикаҕа кадр бэлэмнээһиҥҥэ үлэ ыытылынна. Бу Арассыыйа Президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Дьоруойдар кэмнэрэ бырайыак салҕааһына буолар. Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара анал дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр программа олоххо киирэр, идэ өттүнэн уонна тус сайдыыга кыахтарын арыйар соруктаах программа иитинэн сүүмэрдэммит 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара улуустарынан стажировкаларын бараллар. Горнайдааҕы коллегаларым салҕыыллар. Бырагыраама көмөтүнэн байыастар судаарыстыбаннай уонна муниципальнай былаас уорганнарыгар, судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ, сүрүн дуоһунастарга ананалларыгар кыаҕы үөскэтэр. Ону тэҥэ эрэгийиэни сайыннарыыга туһуламмыт улахан суолталаах бырайыактары олоххо киллэриигэ бэйэлэрин билиилэринэн, сатабылларынан кыттыһар кыахтаналлар. Саха сирин араас муннуктарыттан уонна регионнартан барыта холбоон 583 сайаапка киирбититтэн 25 байыас сүүмэрдээһини ааһан Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара программа бастакы курсааннара буоллулар. Кинилэр истэригэр анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Николай Неустроев балаҕан ыйын 23 күнүттэн Горнай улууһугар бу күннэргэ үлэлиир. Талыыга отбор оҥороллоругар на комиссия көрөн талан ылбыттар. Онон мин ханыахпар оттон Туохпун иһин үчүгдүк ааспытым буолуо да тестированиебын. Онтон контракт уһуннук армия сылдьыбыт буоламмын онтукабын иһин көрбүттэрэ буолуо баҕар. Онно өссө биир факторынан баар ол икки боевой действие сылдьыбыккынан иһин буолуо диэн. Амматтан төрүттээх дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба үлэһитэ идэлээх Николай Нестроев бу курдук бырайыакка киэҥ сүүмэрдээһини анал үөрэҕи ааһан, Горнайга ый кэриҥэ стажировканы барыаҕа. Улуус дьоно өйөөн, олорор, үлэлиир условиятын тутатына тэрийэн көрүстүлэр. Биһиэхэ улуус дьаһалтатыгар, Горнай улууһугар уопсайынан стажировкаланыахтаах. Ол курдук биһи киниэхэ бу анал программа оҥордубут. Күннээҕи күннээҕинэн, холобура кини ханнык управлениеларга, отделларга сылдьыахтааҕый диэн. Ону таһынан нэһилиэктэргэ сылдьыахтаах, нэһилиэк дьаһалтатын олоҕун-дьаһаҕын билсиэхтээх. Биһиэхэ кини арааһынай торжественнай тэрээһиннэргэ кыттыыны ыла, ону таһынан бу биһиэхэ военно-патриотическай үчүгэй баай тэрээһин Атамай нэһилиэгэр ыытыллыбытыгар ону эмиэ кыттыыны ылла, оҕолорго кылаас чааһыгар, митиҥҥа, линейкаларга кыттыыны ылла. Онтон халгыыттан бу биһи туохпут стажировкабыт халҕанан баран иһэр, халгыы атын управлениеларга, отделларга эмиэ сылдьыахтаах. Үчүгэй ба кэрэхсэбиллээх ба проект диэхпитин баҕарабыт. Холобур бу СВО-ҕа лаппа хорсун дьоннор баран кэлэллэр буолла диэбит Ол баран кэлэн баран бу бэйэлэрин булуналларыгар хаҥа маннык көрүүлээх-истиилээх дьоннор буолаллар буолла. Иһин би хас биирдии киһи, оннук бу Николай Михайлович бэйэтэ кэлэн эмиэ көрүүтүн, билиитин биһиэхэ үллэстэр, онно биһи опыппытыттан үллэстэр диэххэ сөп. Онно ник дьиҥ ис бэйэбит хайда үлэлии олорбут ис кухнябытын ону кини билэ көрө кэллэҕэ дии. Туох кыалларын, туох кыаллыбатын, ханна эрэ моменнарга били үп-харчы тиийбэтин, ханна эрэ моменнарга били человеческий фактор да баар буолар, ону били кини бэйэтэ уже көрөн туораттан көрө дьэн сыаналыыр хайыы буоллаҕа билэр көрөр диэх курдук. Саха сирэ дьоруойдар дойдулара анал дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр бырайыак биир сүрүн соругунан кинилэр социальнай адаптацияны уонна эйэлээх олоххо төннөллөрүгэр көмөлөһүү, итиэннэ идэҕэ сөптөөх хайысханы биэрии буолар. Николай Иккэриҥэ Горнай улууһун күннээҕи олоҕун-дьаһаҕын, кыһалҕатын, сайдар кэскилин билиэҕэ. Үлэ-хамнас аһаа, барыта үчүгдүк барар эбит. Бу манна сылдьаммын ис-иһиттэн көрөммүн барытын көрдөхпүнэ, тутуу үөтэ барбыт эбит, хайаабыт эбит, ону көрөммүн вообще сөхтүм. Үлэ үчүгэй эбит диэммин сыаналыым вообще. Бу курдук Николай Никифоров Аҕа дойдутун иннигэр хорсуннук сулууспалаан, билиҥҥи кэмҥэ төрөөбүт дойдутун олоҕун тупсарыыга көхтөөхтүк кыттан, дойдутугар бэриниилээҕин уонна сайдыыга дьулуурун көрдөрөр. Кылгас угуйукка барабыт, холканньа көрсөхпүт. Биэриини салгыыбын. Дьокуускайга төрүччүнү өбүгэни үөрэтиигэ туһуламмыт бүтүн Россиятааҕы форум ыытылынна. Тэрээһин икки күннээх буолла. Онно кыраайы үөрэтээччилэр, учуонайдар, культура үлэһиттэрэ уонна төрдүлэрин, уустарын интириэһиргиир дьон муһунна. Кинилэргэ икки суолталаах үлэни билиһиннэрдилэр. Ол курдук кыраайы үөрэтээччи Сергей Вахнин Саха сирин араспаанньаларын кистэлэҥэ диэн кинигэтин туһунан кэпсээтэ. Маны тэҥэ төрүччү электроннай программатын хайдах тобулбутун уонна өбүгэ туһунан матырыйаалы булуохха, мунньуохха сөбүн Дмитрий Киркинскай билиһиннэрдэ. Онтон Саха сиригэр электроннай төрүччүнү оҥоруу 2013 сылтан саҕаланан тиһиктээх үлэ кэҥээн иһэр. Орто дойдуга оройунан түспүт күөх окко күөлэһис гыммыт киһи кимтэн эрэ сыдьааннаах тардыылаах буоллаҕа. Дмитрий Керкинскай төрдүн-ууһун эһээтиттэн билэн көрөн программист идэлээҕинэн төрүччү электроннай тосхолун тобулбут. Билигин ону аан дойдуга араас уһугуттан үтүмэн элбэх киһи туһанан төрүт ситимин оҥоһунна. Үчүгэйэ диэн аймах-уруу электроннай төрүччүтүгэр ким да орооспот уонна ааты-суолу эбэн-сабан видео устуулары хаартыскалары холбуохха сөп. Вы вносите данные абсолютно в произвольном порядке, как вам удобно. Добавляете фотографии, дети растут, вы фотографии, естественно, обновляете, да? Там какие-то свадьбы фиксируете, рождение. Обязательно мы сделаем версию для мобильных, для сотовых, для планшетов, для смартфонов. Электроннай төрүччүнү Саха сиригэр сэргээбит дьонтон биирдэстэрэ Афанасий Герасимов буолар. Кини Чылбыныкы аҕа ууһуттан силистээҕин-мутуктааҕын бастаан убайа чинчийэн 200-чэкэ аймаҕын аатын булбут. Ол ытык чахчылары Афанасий өссө хасыһан электроннай тосхолго суруйбут, устунан кинигэни таһааран, түмэл тэрийэн төрдүн-ууһун үйэтиппит. Тыһыынчаҕа 101 сылтан аҕалаан тоҕус көлүөнэни киллэрдим. 825 уруу аймах киирдэ. Уонна бу программаҕа хаартыска киирэн сөп. Ол иһин 704 киһи хаартыскатын ыытан, ону киирэн бу барыта үчүгэй көстөн турар. Уонна бу тас өттүгэр буоллаҕына бу уруу аймах дьоннорун туһунан музей под открытым небом диэн курдук оҥордум. Кимтэн кииннээҕи, хантан хааннааҕы нэһилиэгинэн, бөһүөлэгинэн эмиэ чинчийэллэр. Ону история кинигэтигэр тиһэн, ким ханна төрөөбүтүн, тугу үлэлээбитин, дьарыгырбытын бэчээттээн, үүнэр көлүөнэҕэ хааллараллар. Биһиги улууспутугар 97 сыллаахха Өнөрдөр Өнөр диэн кинигэни таһаарбыттара, нэһилиэктэрин историятын үөрэтэннэр, дьитинтэн саҕаламмыта. Сыыйа-баайа аймактарга биирдиилээн холобура ийэлэрин, аҕаларын, эһэлэрин үөрэтэннэр, сибээс сүрдээҕин сайдыбыт кэмигэр, кэлии-барыы элбэх кэмигэр ким кимтэн төрүттээҕин, хантан сыдьааннааҕын эдэр ыччаттарбыт билиэхтээхтэр диэн. Кырдьык даҕаны, киһи төрдүн-ууһун билэн, тыынын иҥэринэн, олоҕо-дьаһаҕа табыллар, кута-сүрэ бөҕөргүүр. Ол иһин төрүччүнү үөрэтиигэ анаммыт тэрээһин дойду таһымнаах ыытыллар уонна 2 күн устата барыаҕа. Бу маннык тэрээһиннэр хаһан олорор дьон ортотугар киһи бэйэтин дуоспурунун өрө таһаарар, көрөр-истэр, билсэр, этэргэ дири. Уонна таһассыҥа дисциплинарнайга дьонно дьоннорбут кэлэннэр выставкалаах буолуо, улуустартан баар буолуо, төрүччүгүм билэр буоллахына төлөн мин кимминий диэн вопрос кэлбит диэн. Уонна инникитин хайда олоруох нааданый диэн. Уонна буоллана таһаамай главное то духовнай өттүнэн киһини сайыннарар. Кэскиллээх хардыы ааспыкка тирэнэр, өбүгэ олоҕуттан үүнэр үрдүүр. Инникитин ол иһин электроннай төрүччү баараҕай аал лук мас кэриэтэ силиһэ лабаата хойдон сириэдийэн иһиэхтээх диэн форумҥа эттилэр. Сергей Дьяконов, Екатерина Аммосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Уһук Илин норуоттарын төрүччүтэ диэн форум Дьокуускайга ыытылынна. Манна Камчаткаттан, Новосибирскайтан уонна Магадаантан кэлэн кытыннылар. Уопсайа тыһыынчаттан тахса кыттааччы сырытта. Бу туһунан сиһилии биһиги национальнай архыып специалиһа Мария Иванованы кытары кэпсэтиэхпит. Мария Александровна үтүө күнүнэн улахан үлэ дьэ түмүктэннэ. Онотон бу форум сүрүн сыала-соруга туох буоллай? Дьокуускай куораппытыгар алтынньы ахсыс тохсус күннэригэр 2 күн устата улахан таһымнаах тэрээһин буолан ааста. Ол курдук улун иһик Уһук Илиҥҥи Уһук Илиҥҥи хаҥаттан хаҥарым да хаҥаттан ча Дьокуускай куораппытыгар алтынньы 8-9 күннэригэр 2 күн устата Уһук Илин норуоттарын төрүччүтэ диэн улахан форум буолан ааста. Ол курдук бу тэрээһиҥҥэ араас регионнартан кэлэн кытыннылар. Новосибирскайтан, Магадаантан, Хабаровскайтан, Камчаткаттан, ону сэргэ биллэн турар бэйэбит Дьокуускай куораттан уонна республикабыт араас улуустарыттан кэлэн кытыннылар. Бу тэрээһини сүрүн салайааччы, сүрүн тэрийээччи быһыытынан култуура уонна духовнай сайдыы министерствота иилээн саҕалаан ыытта. Ол иһигэр биһиги национальнай архыып үлэһиттэрэ биир дьоһуннаах эмиэ ис хоһоон чааһыгар, тэрийии чааһыгар эмиэ үлэлэстибит. Маны кылан көрдөхө, холобура бу төрүччүнү үөрэтии кэнники кэмнэргэ ордук болҕомто ууруллан эрэр дии. Онон бу регионнар икки ардыларыгар маннык таһымнаах кэпсэтии эмиэ бастакытын ыытыллыбыт буолуохтаах. Ону хас биирдии регион араас-араас уопуттааҕа буолуо дии. Холобура, биһиги региоммут итиннэ атыттартан туох уратылаах эбитий? Аха, бу кэнники төрүччүнү үөрэтиигэ улахан болҕомто уурулунна. Бу улахан учуонайдар, этнографтар, түмэл, архыып үлэһиттэрин сэргэ бу оскуола оҕолоро, учууталлар, библиотекардар нэһилиэгинэн, улууһунан ылан улаханнык үлэлэһэр буоллулар бу боппуруоска. Бу 2 күн устата араас регионнары кытта опыт атастаһыы, кинилэр үлэлэрин эмиэ ырытыһыы, инники өттүгэр туох былааннардаахпытын кэпсэтистибит. Онтон чопчу Саха сирин ылан буоллахпытына, То саха киһитэ былыр-былыргыттан төрдүн ууһун билиэхтээх, сыдьааннарыгар тириэрдиэхтээх диэн өйдөбүл баар буоллаҕа дии. Ону биллэн турар бу наука өттүнэн, чопчу архыып дааннайдарын кытта үлэлэһэргэ национальнай архыып сүрүн дьоһуннаах кылаатылар. Ол курдук архыып үлэтиттэн чопчу этэр буоллахпытына, биһиги архыыппытыгар 16 үйэттэн саҕалаан бу таҥара кинигэлэрэ, метрическай дааннайдар, ревизскай остуоруйалар барыта электроннай ньыманан быһыытынан киирдилэр. Маны буоллаҕына хас биирдии киһи кэлэн көрөр кыахтаах. Ол курдук национальнай архив сайтыгар киирэн АИС ЛР архив диэн сыһыарыыны талан регистрацияланар. Уонна онно киирэн холобура бэйэтэ көрдүүр дьонун эргэтин көрдүөҕүн сөп. Ону сэргэ оттон биллэн турар аҕа саастаах дьон оҕолор үлэлэһиэхтэрин баҕардахтарына архыыпка бэйэтигэр тиийиэхтэрин сөп. Онно ааҕар саала баар. Онно бэйэбит специалистарбыт көмөлөһөн, сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрэ. Ол аата бу сайт национальный архив сайтыгар киирэммин, мин холобура бэйэм төрүччү үөрэтиэхпин баҕарар эбит буоллахпына, аатын, уолун хуруйабын, уонна кини туһунан онтон баар информация барыта таххан кэлиэхтээх туу, эбэтэр бу ханнык нүөмэрдээх докумуоҥҥа харалла сытарын булан сурунан бараммын архивка эрэ бараммын булабын дуу? Оннук аха бараҥҥын ханнык нүөмэрдээх архыыпка баарын билэҕин. Ол эрээри буоллаҕына дааннайдар эмиэ киирэн сыталлар. Холобура, онон эмиэ көрөн үөрэтиэххитин сөп дьиэттэн олорон. А так буоллаҕына бу докумуоннары бараҥҥыт холобура эһиги чопчу дириҥэтэн үөрэтэр буоллаххытына, бараҥҥыт ол ыйдараҕыт ханнык ханнык хранилищеҕа, блин, учула эттэххэ харалла сытарын көрөҥҥүт, бараҥҥыт үөрэтэҥҥит, холобура төрүккүтүн үөрэтиэххитин сөп. Саха сирин улуустарын дааннайдара барыта киирдэ дуу, эбэтэр билигин даҕаны үлэ салҕанан бара турар? Ото сүнньүнэн барыта кэриэтэ бу уонахса сүөттэн хаҕалаан киирдэ, но биллэн турар эбии эмиэ үлэ барар. Атын регионнар хайдах дьаһанан олороллор эбитий? Атын регионнар эмиэ тон атын регионнар кытта биһиги эмиэ хэргэ үлэлиир эппит, кинилэр эмиэ маннык биллэн турар аныгы үйэһиэринэн бу баар докумуоннары эмиэ электроннай носительгэ киллэрэннэр эмиэ дьоҥҥо хэргэ үлэлэһэллэр. Эмиэ тон һэм бир биир хабааннаахтык үлэлиир эппит диэн түмүк санааҕа кэллибит. Төһө дьон сылдьар буолла архыыпка? Кэнники сылларга? Кэнники сылларга оттон ааҕар саала мэлдьи толору, дьон интэриэстээх, кэлэн үөрэтэллэр. Дьон хэргэ оттон чопчу төрдүн ууһун үөрэтээри кэлэр. Онна тобу кэнники быһылга ордук аҕа дойду хэриитин, именно аҕа дойду кыайыы хэриитигэр наллаан элбэх дьон кэлэн үлэлэстэ быһылы чопчу көтөр буоллахха. Билиҥҥи кэмҥэ төрүччүнү оҥоруга холобура бу уон ахсыс уонна ол да иннитинээҕи үйэлэрдээҕи дааннайдарынан төрүччүнү оҥороллор, онтон кэнники сыллары дьон умнан кэбиһэр буолла дии. Холобура бу биһиги бииргэ төрөөбүттэр оҕолорун да ини биилэр бэйэлэрин оҕолорун иһин киллэрэ сатаабаттар дии. Итиннэ туох эмэ ыарахаттар бааллар дуу? Оттон бу икки күннээх форум тула ити боппуруос тула эмиэ кэпсэтиһии барда. Ол курдук холобура уруккун эрэ буолбакка билиҥҥи кэм эмиэ тута киллэрэн иһэр курдук бу инники көлүөнэҕэ жаандарбытыгар хаалларар курдук үлэни ыытыаххайыҥ диэн ол курдук анаан-минээн маастар-класстар ыытылыннылар. Бу төрүччүнү хайдах оҥоруохпутун сөбүй, манна хайдах хайыннарыахпытын сөбүй диэн холобура маастар-класстарга ону көрдөрдүлэр. Холобура систиэмэлээхтик үлэлииргэ, инникитин хайдах үлэлэһэргэ диэн боппуруостары дириҥник кэпсэтистилэр. Уонна биир били ньуччалыы эттэххэ канон диэн баар эбит то төрүччүнү оҥорууга. Холобура бу регионнар иккердаларыгар көрдөххө. Эбэтэр регион-регион араастык оҥорор эбит то. Ото көрдөхпүтүнэ регион-регион һэм биир сүнньэ биир. Бары һэм биир маны көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр буоллахпыт. Олорон холобура көрдүүр ньымалара уонна атыннык били баар норуот менталитетыттан игин буолуо эбит арый атыннардаах һэм биир биллэн турар регион атыннар каталаан бааллар, но хүнньэ биир. Бары һэм биир биир халыыптаахтык, биир ньымалаахтык көрдүүр буоллахпыт. Саха сирин үрдүнэн архыып көмөтүнэн төрүччүтүн үөрэппит биир эмэ уруу баар буолуо. Хаамай урукку хойукку өбүгэлэрэ хаһыс үйэҕэ олорбуттарын үөрэппит ыаллар бааллар да. Хаамай хойуккунтун холобура көлүөнэннэн ылан холобура кэпсииллэригэр туһаналларыгар көлүөнэннэн ылан кэпсииллэр хүннүнэн ди ол курдук он мин 19 көлүөнэбэр тиийэ үөрэттим диэн кэпсиин дьоннор бааллар кэлэн материалы көрөн туһанныбыт үөрэттибит диэн махтаналлар. Холобура правовой өттүттэн ылан көрдөххө да биир эмэ холобура аймах тууру дуу мин дьоннорум туһунан информацияны тарҕатары бобобун игин диир түгэннэр баар буолаллар да ону маннык дьону кытары хайдах үлэлигити? Ото биһиги өйдүүрбүттэн оннук түгэн суох этэ. Холобура үксүтүн төттөрүтүн билиэхтэрин, киллэриэхтэрин баҕараллар. Онтон оннук уох. Практикаҕа. Практикаҕа оннук суох этэ. Эн бэйэн төрүччүгүн үөрэппитин дуу? Төрүччүмүн оттон наһаа да 19 көлүөнэ арыла буолбатар. Ийэм өттүнэн, аҕам өттүнэн төрүттэрбин кыралаан түбэрэтэбин. Онна үлэлии сылдьар киһи быһыытынан бу оҕолору манна үөрэтэр былааннаахпын. Онтон бу форум ыытыллыбыта холоро эһиги тустаах үлэһиттерге туох саҥаны сонуну биэрдэ, тугу иһиттигитий, онтон ханнык хайысхаларынан үлэлиир былааннааххытый национальный архив? Бу форум, икки күннээх форум улахан кэпсэтиһии, опыт атастаһыыта биллэн турар барда. Дьон санаатын иһиттибит, инники өттүгэр былааннары ылынныбыт. Уонна биллэн турар үлэ, ханнык баҕарар бара турар үлэ туох эрэ кыракый тиийбэттээх, алҕастаах буолан сөп. Ону холобур ырытыһаммыт эмиэ биир түмүккэ кэллибит дии саныыбын. Бу төрүччүнү үөрэтиигэ инники өттүгэр үчүгэй хамсааһын бары, уонна өссө улахан Россия таһымнаах бу тэрээһиннэргэ тахсар былааннаахпыт. Уус Алдан улууһугар көһө сылдьар хирурдар бригадалара иккиһин үлэлии сылдьар. Саантар Болоха ааспыт саас муус устарга 9 күн устата оройуон 5 олохтооҕор эпэрээссийэлэри оҥорбуттара. Бу сырыыга оннооҕор элбэх 62 киһини эпэрээссийэлиэхтээхтэр. Күһүҥҥү бригада туох уратылааҕый? Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕын толорор инниттэн өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа көһө сылдьар хирурдар биригээдэлэрин үлэлэппитэ сонун сүүрээн буолбута. Ааспыт саас кэлэ сылдьалларыгар элбэх киһини эмтээн-томтоон, олохторун чэпчэтэн барбыттара. Холобур, Бороҕон нэһилиэгиттэн бэһиэ буолан кэлэн эпэрээссийэлэммиттэр. Оннуттан Бороҕонтон ис органнарын даҕаны, муннуларын даҕаны эпэрээссийэлэммит дьоннор бааллар этэ. Онон бу түгэнинэн туһанаммын кэлэн эпэрээссийэлээбит бырааспытыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Биһи олох сатаан тыыммат да буоламмыт, түүннэри тыыммыт хаайтаран хайаан эрэй бөҕөнү көрө сылдьыбыппыт. Билигин бу эпэрээссийэлэммит олох үчүгэй баҕатык тыына сылдьабыт. Оттон Өнөртөн уон оҕо ийэтэ Наталья Николаевна үөһүн-тааһын ылларан, куттуун-сүрдүүн чэпчээн сылдьар. Быраас эппит сүбэтин барытын тутуһар. Быйыл саас муус устарга мобильнай бригада кэлбитигэр киирэммин үөһүм тааһын ылларбытым. Ол кэнниттэн үчүгэй буоламмын, үчүгэй баайдык үлэлии-хамсыы сылдьабын. Уонна эпэрээссийэлээбит бырааспар Василий Петрович Игнатьевка, анестезиолог быраачпытыгар Гаврил Савичка уонна сиэстэрэ кыргыттарга, коллегаларбар бука барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Өссө да уһуннук үлэлээн, элбэх дьон махтанан ылын диэн алгыспын аныыбын. Мобильнай хуруудар күһүҥҥү биригээдэтэ үлэлэрин алтынньы үс күнүттэн саҕалаабыттара. Кинилэр икки бөлөҕүнэн кэлэн алтынньы тоҕус күнүгэр диэри уопсай хирург, отоларинголог, сүрэх-тымыр хирурга араас хабааннаах эпэрээссийэлэри оҥорон бардылар. Биһиги хайысхаларбыт диэн туох операциялары оҥордугут диэн ыйытар буоллахха, биһиги бу үөскэ таас үөскээбитин быһар операцияны оҥордубут, уопсай хирургпут. Онуттан бу варикоз ыарыытыттан сиэттэрэн бу бүөлэнэн хаалбыт, бу үчүгэйдик үлэлээбэт тымырдары операциятын оҥордулар. Ону тэҥинэн оттон мунну перегородката туора барбыт туора барбытын көннөрөр септопластика диэн операцияны оҥордубут. Онуттан УЗИС бырааспыт бу терапевтара тэҥҥэ үлэлээн бу варикоз ыарыытын бу эмтиир операцияҕа эмиэ күүс-көмө буола сылдьар. Ону таһынан сүрэҕи, бу сүрүннүүр тымырдары эмиэ УЗИ аппаратынан көрөр. Балартан сонун эпэрээссийэлэри сүрэх-тымыр хирурга оҥордо. Атахтарыгар варикозтаах дьон эпэрээссийэ кэннэ хаамарбытыгар эрэйи көрүө суохпут этэ дэһэллэр. Третьего киэһэ тоҕус чааска варикозпун эпэрээссийэлэппитим. Алексей Петрович диэн хирургпут этэҥҥэ ааспыта. Отон туох диэххэ үчүгэйдик ааста буолаа этэн билигин үчүгэйбин. Самочувствием үчүгэй. Сразу үчүгэй этим. Дьэ махталбын тиэрдэбин хирурдарга. Отоҕум олох дьаабы буоллаа дии. Киһи олох быстан хаалар этим. Наһаа үчүгэй эпэрээссийэлээтилэр олох. Үчүгэй баайы. Чэпчэки баайы барыта ааста. Утуттулар дуу, местный дуу? Наркоз. Местный наркоз. Бартын истэ. Аа, бартын истэ, бартын көрөөтөбүт. Үчүгэй баайдык. Сиэстэрэлэр бүтүчэ батыкаһынан көтөҕөн аҕалан манна тыырдылар. Оттон алтынньы уон күнүттэн таас өттүк сүһүөхтэрин уларытан эпэрээссийэлиир травматолог быраас, итиэннэ бэйэтин аппаратын илдьэ кэлэн проктолог быраас улууспут олохтоохторун эмтии-томтуу сылдьаллар. Онон нэһилиэнньэ дьиэтиттэн тэйбэккэ, уһун унньуктаах уочаракка туран көрдөрүммэккэ, миэстэтигэр мэдиссиинэ көмөтүн ыланнар, үрүҥ халааттаах аанньалларга махтаналлар, өссө да кэлэ туралларыгар баҕараллар. Айаан Молокутин, Петр Огунов, Күнтэн күн. Алтынньы маҥнайгы күнэ аҕа саастаахтар күннэрэ. Бу күн чэрчитинэн уон күн устата араас тэрээһиннэр, көмөлөр биһиги республикабытыгар тэрилиннилэр. Сунтаарга саастаах дьону компьютернай грамотноска үөрэттилэр, чэбдигири күнэ тэрилиннэ. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулана Горохова Кабельянова бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүн. Уйбаан Аммосов Һунтаарбыт ылбаҕай мааны ырыаһыта. Кини олоҕун устата уоппарынан тутааччынан үлэлээбитэ. Билигин сааһыран Хибиэрэп Кыыл Уолун аатынан улуустааҕы норуот айымтын киинигэр харабынайынан үлэлиир. Олоҥхо үлэлээбит уонча сыл буолла охраннигынан. Ол иннинэ Татайына уоппарынан сылдьыбытым уонна тутуу туппутум уонна ол онтон өссө ол иннинэ ыттыска уһатта сыл бодобуостаабытым. Ото хамныы сылдьар үчүгэй үлэлии сылдьар. Мин это постоянно хайын аайы бригадалаахпын дьиэ тутабыт хайын аайы уончалыы дьиэни тутабыт. Ол бырааттарбын илдьэ сылдьабын бригада гынаммын. Уйбаан ыллаан бардаҕына, киһи барыта иһийэн, астына дуойа истэр. Кини иллэҥ кэмигэр ыллыыр, Өрөгөй ансаамбыл кыттыылааҕа, Казаньҥа, Кытайга, Саха сирин үгүс ырыа күрэстэрин кылаан кыайыылааҕа, бастакы үрдэл хаһаайына. Бу күннэргэ дойдутугар Ырыа олоҕум аргыһа диэн айар киэһэтин тэрийиэҕэ. Ырыа киһи олоҕун киэргэтэр, чэбдик оҥорор диэн санаатын бу курдук үллэстэр. Ылыһыдьар үчүгэй, маннык дьон ортотугар сылдьаҕын уонна ыллааҥҥын санааҕын тиэрдэҕин. Мин ыллаатахпына дуоһуйабын бэйэбиттэн уонна эрчиллии курдук биир татыынарыҥ туохтууруҥ барыта үчүгэй Чэгиэн олоҕу түстээн, Һунтаар киин балыыһата Хаастаах дьоҥҥо Хибиэрэп киинигэр доруобуйа дьаармаҥкатын тэрийдэ. Манна хараҕы, дабылыанньаны көрдүлэр, хаан анааһын туттулар уонна эт-хаан эрчийиитигэр сүбэ биэрдилэр. Бубновскай доктор эҥин араас сыһыаннаах дьоннор кэпсииллэринэн эн бу кроссворд эҥин таайан судоку таайаҥҥын ханна да барбаккын диэн деменцияттан именно хааның эргиирин тупсарыахтааххын, түргэтэтиэхтээххин, били застой туран хаалбатын курдук хөп. Ол именно бу атахпытыгар баар диэн. Бу икроножный мышцабытыгар насос курдук үлэлэтэрэ. Бу хамсааһын Сибиэрэп киинэ аҕа саастаахтарга Көмүс саас мичээрэ диэн лааҕыр чэрчитинэн тэрилиннэ. Мантаһынан лааҕыр кыттыылаахтара Элгээйигэ түмэллэри көрүү, көрсүү тэрийиэхтэрэ. Биһиэхэ бу үлэбитигэр Сибиэрэп киинигэр доруобуйа дьаармакатыгар сырыттылар. Ону таһынан эбиэккэнниттэн уруккуну ханаанахтан индийскэй киинэни көрдүлэр. Онтон бу алтынньы онус күнүгэр Элгээйи нэһилиэгэр Элгээйи ытык кырдьаҕастарын кытта көрсүһэ, шеф-таһа таххаары сылдьабыт. Онтон Һунтаар киин библиотеката сылын аайы аҕа саастаахтарга тэрийэр компьютерная грамотность диэн үөрэҕэ ыытылынна. Бэйэлэрэ даҕаны саастаах дьоннор элбэх киһи этэр биһиэхэ бу бэйэбит гынан бэйэбит сатыахпытын баҕарабыт дииллэр. Оҕолор үксүн холотоһуохтанан хибээстээн биһитин үөрэппэттэр дииллэр. Ол иһин маннык үөрэхтэриллэрин кинилэр эмиэ олус сөбүлүүллэр. Умсугуйан туран кэлэн үөрэнэллэр. Таһин сатабыл ылан бараллар диэн саныыбын. Саастаах дьоҥҥо маннык үөрэх олус наадалааҕын, тэрийээччилэргэ махтал тылын сылдьыбыт эрэ бары аныыр. Вордка киирэн бэчээттииргэ, папка оҥорорго, папка угарга, уонна таблица оҥорорго, хурк-хуруйарга, ону эмиэ сохраняйдаан барытын уурунарга. Уонна бу наадалаах электроннай почтаны үөрэттибит. Бартыһаан кулууп мин эмиэ эдэр этим диэн дьоро киэһэ тэрийиэҕэ. Ону таһынан биир дойдулаах кырдьаҕастарбытын Дьокуускай куоракка баран көрсүү тэриллиэҕэ. Ыллыахха, хас биирдии күнтэн үөрүөххэ, дуоһуйуу ылыахха. Күнтэн күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Биэрибит мүктүр чааһыгар киирэбит. Алтынньы ахсыс күнүгэр 62 сыл анараа өттүгэр аан бастакы биэрии эфиргэ тахсыбыта. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания күн бүгүн 500-тэн тахса киһи үлэлиир. Үс ханаалынан уопсайа отуттан тахса араас биэрии сонуннартан саҕалаан оҕолорго аналлаах программаҕа тиийэ күннэтэ эфиргэ бэриллэр. Компания техническай базатын кэҥэтэн, сайыннаран көрөөччүлэргэ анаан саҥаттан саҥа проекторы таһаара турар. Онуна эрэ эбэтэр аралдьытар саарытар эрэ аналлаах биэриилэр буолбакка, бу билигин республикаҕа буола турар быһыыны-майгыны, республика салалтатын бэлиитикэтин итини барытын сырдата олорор дьоммут. Инньэ гынан билигин холобура бу бырааһынньык Саха сирин бүттүүнүн бырааһынньыга да диэххэ сөп буоллаҕа дии. Онон ис сүрэхпиттэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Бу Россияҕа биир саамай бастыҥ көрдөрүүлээх уонна элбэх көрөөччүлээх телеканал быһыытынан билинэллэрэ бу мээнэҕэ буолбатах. Онтон саха телевидениетин күнүгэр дьүөрэлээн сатабыллаах салайааччы Харлампий Дьяконов сырдык кэриһигэр мэҥэ дуосканы арыйдылар. Кини республика социальнай-экономическай сайдыытыгар, ол иһигэр телевидениеннэн уонна араадьыйаннан биэрии тупсарыгар улахан кылааттааҕа. Саха сиригэр телевидение уонна араадьыйа үлэтэ саҥа таһымҥа тахсарыгар Харлампий Дьяконов тулхадыйбат олугу уурбута. 2002 сыллаахха бастаан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания дириэктэринэн анаммыта. Ол кэннэ Россия телевидениетин республикатааҕы салаатын салайан, далааһыннаах үлэтин салҕаабыта. Ону кэрэһэлээн ытык мэҥэ дуоска оҥоһулунна. Мин аан бастаан радиоҕа сүллүү кирэрбэр бу НВК президенэ Харлампий Назаревич Ол иһин бу Харлампий Назаревич уопсайынан телевидение уонна радио хайдыытыгар улахан өҥөлөөх диэн биһиги бэлиэтиибит. Бу кэмҥэ элбэх сонуннар хайа да хайысханан тахсар буолбуттара уонна федеральнай таһымҥа тахсыыга эмиэ бу Харлампий Назаревич улахан өҥөлөөх буоллаҕа дии. Сатабыллаах, муударай салайааччы уонна үтүөкэн киһи Кэбээйи улууһун Тыайа бөһүөлэгэр күн сирин көрбүтэ. Таһаарыылаах үлэтин техник-геологынан саҕалаан баран, сыыйа салайыы, тэрийии уустук эппиэтинэһин ылынан кыайа-хото туппута. Харлампий Наһаарабыс 35 улуус филиалын түмэн биир кэлим телевизионнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания тэрийбитэ. Оннунтан хаамы улахан өҥөтө диэн саха телевизионнай фондаларын, радио фондаларын бэлэхтээбитэ. Бу биир хака иһиргэр сүҥкэн оруола буолар. Харлампий Дьяконов баай уопутун холобур туттан, ыллыктаах сүбэтин иҥэринэн элбэх суруналыыс талаана чочулуннаҕа. Кини айымньылаах үлэҕэ көҕүлүүр, угуйар, сирдиир, дэҥҥэ көстөр хатыламмат дьоҕурдааҕа. Киһи быһыытынан, халайааччы быһыытынан олус үтүө киһи этэ. Наһаа ирдэбиллээх уонна ирдэбилин таһынан дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах. Хас биирдии үлэһитин барытын олох сирэй билэр уонна кинилэргэ наһаа кыһаллар этэ. Атын халайааччылартан олох уратыта ол дии саныыбын. Дьоҥҥо-сэргэҕэ кыһаллар, ситиһиилэрин уонна кыһалҕаларын тэҥҥэ үлэстэр ыраас санаатын Харлампий Дьяконов хаһан даҕаны ыһыктыбатаҕа. Кини экономическай наука докторын уонна Ил Түмэн депутатын быһыытынан республика сайдыытыгар суолталаах суолу хаалларбыта. Бииргэ үлэлээммит сокуон ылытытыгар араас суолталаах программалар ылыллыыларыгар күүспүтүн холбообуппут. Этиэм этэ Харлампий Назарович киһи быһыытынан олус аһаҕас, үөрүнньэҥ уонна олус деловой киһи этэ. Республикаҕа информация аһаҕас буоларыгар бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи. Үтүө киһи, сатабыллаах салайааччы, аата-суола, үлэтэ-хамнаһа умнуллубакка, дьон-сэргэ мэлдьи тумус туттуоҕа, ытыктыаҕа, сүгүрүйүөҕэ. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Иван Сорокумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сахалыы тыллаах сериаллары оҥорон таһаарыыга инники күөҥҥэ сылдьар уонна сыллата саҥа сүүрээни уратыны киллэрэр үгэстээх. Саҥа сезоҥҥа ханнык сериаллары көрөбүт уонна айар бөлөх туох саҥаны бэлэмниир? Сиһилии Камила Михайлова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүҥ. Сахалыы тыллаах сериаллар дьон биһирэбилин ылаллар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сериалларын сулууспата араас жанрга киинэ хартыыналарын устар. Быйылгы айар дьылга мистическай остуоруйа, көр-күлүү, детектив уонна устудьуон олоҕун сырдатар сериаллар көстүөхтэрэ. Умнуллубат эдэр саас, маҥнайгы таптал, истиҥ доҕордоһуум. Сахалыы сериал сезона быйыл алтынньы 13 күнүттэн Айкуо хартыынаннан саҕаланыаҕа. Манна аныгы устудьуоннар олохторо көстөр, сүрүн оруоллары билигин үөрэнэ сылдьар устудьуоннар толордулар. Эдэр дьон оонньообут оруолларын уонна киинэҕэ маҥнайгы холонууларын туһунан үллэстэллэр. Үстэ кастиҥҥа кэлэ дьуусым. Мен чэйдэн таххына просто массовка ылыхтара диэн санаабытым. Ону главный ролгин ылыхтара диэн төбөр киирэн да көрбөтөҕө. Съемочный күн жестко долгутуулаах это так, ага. КФН-га буолбута, анна уһула кэлбиттэрэ олох хайаабытым камера иннигэр сразу туру түспүт олох халыбыры түспүт олох сразу долгуйума инне хайаабыт хин уоскуппуттара нормально это ол уже бүтэһин уже үөрэнэ хаалбытым бир студенттар студенттар сериалларга оонньууп ону курдук хин бир Биһиги режиссербыт Ярослав. Биһигини настройтан тахабатыннар диэн олох маннык сыдьарытанар. Маннык сыдьарыта тугу эрэ күлээри мэликтээри иэн гыннахпытына так настройдарын ыһыман эрэ ыл Саҥа хартыынаны Ярослав Касьянов уһулла бу кини режиссер быһыытынан бастакы үлэтэ буолар. Хас биирдии киһи хайатаҕа дии, ол студент олоҕун астаҕа дии. Ол иһин эмиэ бэйэтин тэннээн көрүө, ол иһин оннук долгуйуо, уонна үөрэ көрүө диэн мин эрэнэбин. Биир үчүгэй диэн дьиннээхтик билиҥҥи студеннар уһулуннахтара дии. Ол иһин кинилэр бэйэлэрэ бэйэлэрин даже оонньоотулар диэххэ сөп. Айко сериал кэннэ сэтинньи ыйга мистическай жанрдаах Иччитэх дьиэ сериал көстүөҕэ. Онтон Саҥа дьыл кэннэ Айааловна комедийнай сериал тахсыаҕа. Маны тэҥэ эрдэ көстө сылдьыбыт Омоон суоллар сериал салгыытын уус-уран киинэ быһыытынан уһуллан бүтэн, таҥылла сылдьар. Биһиги службабыт телеграм-каналлаах. Манна эһиги хас биирдии сериал туһунан санааҕытын, ырытыы курдук даҕаны серия ахсын киирэҥҥит суруйуоххутун сөп. Ону биһиги уонна уһуллубут артыыстарбыт ааҕабыт, бары долгуйа кэтиибит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Сахалыы сериалы киэһэ ахсын көтүппэккэ көрүҥ. Былырыын Харчы диэн сериалынан уһуллубут киинэ Бүтүн Арассыыйатааҕы ТЭФИ күрэх кыайыылааҕынан тахсыбыта. Онтон быйыл үгүс дьон биһирэбилин ылбыт Уот Дьулустаан сериал ТЭФИ регионнааҕы шорт-лииһигэр киирдэ. Быйыл бүтүн дойдутааҕы күрэххэ 12 куораттан 629 араас үлэ тэрийээччилэр дьүүллэригэр турда. Онон икки сыл субуруччу телевидение эйгэтин бастыҥ күрэҕэр сериал сулууспатын үлэтэ киирэрэ бу айар хамаанда кыайыыта. Камила Михайлова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Тэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьын.